Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv Zoom, nyob rau hauv Facebook, nyob rau hauv YouTube, hab nyob thoob plawg rau lub nplaj teb. Peb tsev Moob, peb tsob tuab neeg Moob nyob thoob rau lub qab ntuj, txawm mej yuav nyob qhov twg los yog lub sij hawm no mej nkaag lug nrug peb koom yeej tau tuab yaam nkaus ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv hlub peb tshwj xeeb, nwg tseem tseg lub sij hawm rau peb hab. Peb ua Vaajtswv tsaug rau lub sij hawm no. Nub no peb yuav lug nyob rau hauv Vaajtswv txuj lug phoo ntawv Tshwm Sim tshooj 3 nqai 1. Peb tswj peb tug kheej, yog has tas peb qheb qhov muag peb pum ub pum no peb nov tsis tseeb, kom qe qhov muag, es yus txhad le xob saib ub saib no, yus txhad le nov tseeb saib Vaajtswv txuj lug yuav qha le caag rau yus yog. Ces lub sij hawm no peb ncaag rau hauv Vaajtswv txuj lug no na. Nwg has tas, koj sau tej kws kuv yuav qha rua koj nuav xaa moog rua tug tim tswv kws saib pawg ntseeg huv lub nroog Xaladis le nuav. Qhov nuav yog ib pawg ntseeg, tsaab ntawv nuav yog sau mus rau lub nroog ntawd, tab sis nub nuav yog sau rau koj tug kheej, yog sau rau kuv tug kheej tuab yaam nkaus hab. Es ca peb cuab pob ntseg noog, muab zwm rau peb lub hlwb, zwm rau peb lub plawv, peb txhaj yuav khaws tau. Lub sij hawm nuav peb nyob rau huv Vaajtswv txuj lug lawm tes peb txhob xaav yaam ub yaam no na. Noog tag tag, peb txhob ua lub kawm dlhau qaab, los yog lub kawm kws peb ris yuav muab Vaajtswv txuj lug tso huv. Xob muab lub qaab tuaj saud, yog muab lub qaab tuaj saud yuav khaws tsis tau ib qho dab tsi, yog yug lub sab lub plawv kws tseem ntxhuv tseem muab ntau yaam lug hloov Vaajtswv txuj lug lawm. Peb ev kawm lub ncauj tuaj saud lub qaab tuaj huv, qheb lub sab lub plawv txais yuav Vaajtswv txuj lug. Tsaab ntawv no yog sau rau kuv sau rau koj, seb yaam kws peb naj nub tog yog dab tsi es peb yuav tau yaam ntawd. Tug kws muaj Vaajtswv xyaa tug ntsuj plig hab muaj xyaa lub nub qub, nwg has tas, kuv paub tej kws mej naj nub ua. Txhua yaam peb ua tsis yog Vaajtswv tsis paub, Vaajtswv paub kawg. Txhua yaam peb naj nub ua, peb lub neej txhua txhua kauj ruam, txhua lub tswv yim peb xaav, txhua tsaav yaam, Vaajtswv yeej paub txhij paub txhua. Peb zais tsis tau ib yaam. Txawm peb yuav has tas, kuv tsis tau ua txhum, kuv tsis tau ua phem ua qas, kuv tsis tau tua neeg, kuv tsis tau dlaag, kuv tsis tau tub saab, kuv tsis tau has lug tsis ncaaj, los Vaajtswv twb muab txhua yaam, muab zwm ca, muab kaw ca, muab thaij ca lawm ces peb yeej tsis dlhau. Kuv paub has tas mej lub moo nto quas lug has tas mej yog cov kws muaj sa, tab sis qhov tseeb mej tub tuag lawm. Puas yog le ntawd? Peb qhuas has tas peb lug lawb dlaab, peb lug raus dlej, ces peb dlim, peb tsis tuag lawm, peb dlim peb lub txim lawm, tab sis peb rov qaab dlaag peb tug kheej xwb. Tug kws yuav tsaa tau peb sawv huv lub qhov tuag rov qaab lug yog tug ntsuj plig dlawb huv, kws Vaajtswv Vaaj Leej Txiv tso lug paab kuv, tso lug paab koj. Yog tug kws muaj sa nyob, tug kws caj sa tsis nyob huv peb. Peb txuj sa tu tes yeej tu lawm, peb sawv tsis tau. Peb sawv tau los mas, peb yeej sawv tau thaum kws moog sawv ntawm lub rooj txav txim, peb sawv tau kawg. Tab sis txuj sa, txuj koob moov lug ntawm Tswv Yexus Khetos kws yog txuj sa mus nyob qhov chaw tau zoo peb tsis tau qhov hov na, qhov hov peb tsis tau. Tau txuj sa mus nyob huv ntuj tawg xwb na. Mas coob leej ntau tug ntseeg yuam kev, txawm yug tub tsis tau dlim los yug dlaag has tas yug dlim, yug tub tsis tau txuj sa los yug dlaag has tas yug tau txuj sa. Yog txuj sa kws caj sa tsis nyob huv yug, yug yuav ua le caag tau na? Thaum yus caj no nws twb tsis nyob huv yus na, es thaum tuag lawm nws yuav ua li cas nyob huv yus na? Peb caj sa, caj thaum kws peb tseem muaj sa nuav, peb tug plig txuj sa tub txuas nrug Vaajtswv txuj na. Peb tug plig hab Vaajtswv tug yeej nyob ua ke lawm, peb txhaj yuav caj sa na. Mas coob leej ntau tug qhuas has tas peb tub caj lawm, peb tub dlim lawm, tab sis tag tag tug ntsuj tug plig tub tuag lawm, vim txuj kev ntseeg tseeb tsis muaj, txuj kev ntseeg ntawd tub tuag lawm, tshuav txuj cuav xwb na. Yuav ua caag muaj sa? Tsis muaj sa. Yog le ntawd mej ca le tsim dleev lug, ca le tsim dleev lug lawm yom. Tug tuab neeg tuag nws sawv puas tau rov qaab lug lawm? Tug tuab neeg tuag tsis muaj paa lawm nws sawv tsis tau na. Tug tuab neeg tsaug zug nws tseem sawv tau, nws tsis tau tuag. Yog le qhov nws has nuav yog tug kws poob kev txaug kev txhum lawm. Yus pheej tsaug zug tsim tsis nto, yus yog tug ntseeg kws pheej poob kev txhum, pheej ua txhum los tsis paub has tas txhum, ua tsis hum Vaajtswv sab los yeej tsis paub le. Yus tsuas paub yus yog tug lawb dlaab xwb. Ces yus zoo nkaus tug kws tsaug zug lawm, es tsaug tsis sawv le na. Muaj tej tug tuab neeg tsaug zug mas lub xuv tooj nrov twb tsis hnov, cua dlaaj cua dlub nplawm tsev vig voog yeej tsis hnov le na. Yog yus zoo le ntawd ces yus txuj kev ntseeg yog txuj kev ntseeg kws tsaug zug lawm. Tug neeg tsaug zug puas ua hauj lwm? Tug neeg tsaug zug tsis ua hauj lwm lawm. Tug neeg nws lug su nws pw tsaug zug lawm, nws nyob twj ywm lawm na. Tus ua hauj lwm yog tus kws tsis tsaug zug xwb na. Txuj kev ntseeg kws zoo nkaus tus tsaug zug, txuj kev ntseeg ntawd nreg lawm na. Txuj kev ntseeg ntawd tsis caj sa lawm na. Mas Vaajtswv txuj lug has tas ca le tsim dleev sawv lug, tsis txhob moog ua txaug ua txhum, tsis txhob moog fua fua lub nplaj teb heev. Vaajtswv yog tug kws pub txhua yaam rau peb. Muaj Vaajtswv lub teb chaws nyob rau huv yug ua ntej, muaj txuj kev ncaaj nceeg nyob rau huv yug ua ntej, muaj Vaajtswv txuj lug cawm txuj sa nyob rau huv yug ua ntej txhua tsaav txhua yaam. Yug txhaj le ua tug tuab neeg meej pem, paub has tas lub nplaj teb muaj pib yuav muaj xaus, yug txuj sa muaj yug, muaj luj hlub, muaj laug yuav muaj tuag. Es yug tsis txhob tsaug tsaug zug, tsis txhob pheej tuav txuj kev ntseeg cuav nyob rau huv yug na. Txuj kev ntseeg cuav no yog txuj kev ntseeg kws tsaug zug ua qaaj nyog, es tsis kaam txais yuav Tswv Yexus le na. Tsis kaam txais yuav le na. Tswv Yexus yog koj tsis txais nws yeej tsis lug rau huv koj le os. Yog tsis muaj tug kws pheej tsaa koj, cov tuab neeg kws tsaug zug ua npau suav es raug dlaab lug hem los tsuv lug caum mas qw lub suab txag tshaaj plaws. Yog koj tug nyob ntawm ib sab tsis paab tsaa nws, nws yeej tsis sawv le. Nws ntshai kawg nkaus tab sis nws tsis tsim le na. Nub nua peb leej twg tseem yog tug kws tseem tsaug zug ua qaaj nyog ntawm txuj kev ntseeg, tseem moog ua txaug ua txhum na, ca le tsim dleev sawv lug na. Tsim dleev sawv lug, txhob ua txaug ua txhum lawm, txhaj yuav dlim na. Yog tseem nyam nyam ua kev txaug kev txhum, tseem nyam nyam dlaag yuav tsis dlim. Coob leej ntau tug has tas peb tub muaj Tswv Yexus nyob huv peb lawm. Es Vaaj Ntsuj Plig hab Tswv Yexus twb yog tuab tug ne, ua caag peb tseem yuav moog txais Vaaj Ntsuj Plig lug ua dab tsi hab mas? Koj puas muaj Tswv Yexus nyob huv koj tag tag los koj dlaag lawm? Koj tsis txais yuav, nws yeej tsis lug nyob huv koj le na. Nws tsis lug. Yog yug tsis txais, yug twb tsis tso kev txaug kev txhum pov tseg, yug twb tsis ntshaw na, Tswv Yexus yeej tsis yuam lug nyob rau huv ib lub sab lub plawv kws tseem nyam nyam ua kev txhum na. Tswv Yexus tsis lug na. Tug kws Tswv Yexus yuav lug nyob rau huv mas nws yuav tsum tso nws tej kev txaug kev txhum taag taag leeg taag taag, yaam yug ua yuam kev yaam txhob txwm ua los leeg tuab si mas Tswv Yexus muab Tswv Yexus cov ntshaav lug ntxuav huv huv lawm, Tswv Yexus txhaj kaam lug nrug peb nyob na. Thaum kws mej moog ua kev cai raus dlej na, xib fwb puas has rau koj has tas koj puas kaam tso kev txaug kev txhum pov tseg, hab qha txhua yaam kws koj tau ua lawm rua Tswv Yexus. Es koj puas kaam txais yuav nwg lug nyob huv koj? Peb puas tau, puab puas has le hov rua peb na? Puab puas has rua peb? Kuv ncu lug loog kuv ncu tsi meej na, tab sis thaum kuv mas puab has tas, koj puas ntseeg has tas sawv yog Tswv Yexus lug tuag saum tug ntoo khaub lig theej koj lub txhoj los le caag no? Kuv tsi ncu zoo na. Tab sis kuv puas yuav ntseeg tas mas? Kuv lam has caum xwb hwb qaab xwb na. Kuv tseem zoo le tug tuab neeg tsaug tsaug zug, kuv twb tsi tau tsim twb tsi tau sawv, kuv tseem pw na. Kuv yuav ua caag paub na? Mas peb yuav tsum kawm, peb nov lawm peb khaws peb nqeg teg ua na. Peb txha zoo le tug kws, peb tsiv tawm ntawm kev txaug kev txhum kev phem kev qas, peb txha zoo le tug tsi tsaug zug es tsij dleev sawv lug na. Yog koj nyob huv tsev los kaav lam, koj qheb rooj lug, tab sis koj pw ua qaaj nyog, tog koj tsim koj sawv, tuab neeg twb lug muab koj tej khoom huv tsev nyag taag koj twb tsi nov ne, yog puas yog? Tug tuab neeg kws tsi muaj Tswv Yexus poob rua kev txhum ces yog tug kws tsaug zug es tsi tsim tsi sawv lug ntag. Mas qha le nuav rua peb cov nyob nuav, yog leej twg tsi tau txais yuav Tswv Yexus tag tag, koj tshuav ib teg hauj lwm luj hab nyaav yuav tau ua, ua ntej kws koj yuav yog Vaajtswv teej Vaajtswv tug na. Thaum koj raus dlej, puab tsi qha kom koj tso kev txhum, leeg kev txhum, puab tsi qha kom koj txais yuav Tswv Yexus lawm, puab tsi qha le hov na. Puab has tas koj raus dlej xwb ces koj tub dlim lawm, nwg tsi yooj yim npaum hov na. Peb raus dlej taag los peb tshuav hauj lwm ua, yog yuav pib peb lub neej dlua tshab. Peb pib dlua tshab, hloov dlua tshab, coj lub sab tshab, txuj kev ntseeg tshab, tug cwj pwm tshab, lub neej qub tsi yuav le lawm na. Es Vaajtswv tug ntsuj plig txhaj yuav lug nyob rua huv peb na yog. Hab yaam kws mej tseem mej tseem tshua, yaam kws mej tseem tshuav tuag tsi tu sav, ca le tsim dleev sawv lug, hab yaam kws mej tseem tshuav tuag tsi tu sav, txhais tau has tas ca le sawv tseeg lug, qhov kev txhum twg kws koj tseem xaav ua koj tseem nyam ua na, yog yaam kws tshuav tuag tsi tu sav no na. Txhob xaav has tas peb txhua tug mas yeej tsi muaj txhum, yeej tsi ua txhum le lawm, peb rov dlaag peb na, peb rov dlaag peb. Muaj tej tug nwg tso miv miv ua ntxiv, tso miv miv ua ntxiv na. Huv peb lub neej peb lub sab kuv qha le nuav na, yog has tas muaj ib yaam twg koj tso tag tag lawm, koj yeej tsi xaav txug, koj yeej tsi ntshaw, koj lub hlwb muab yaam ntawd log kag lawm. Yaam ntawd yeej tsi tshwm pluj plawg nyob huv koj lub hlwb le na, nwg tsi tshwm lawm na. Koj txhob txwm xaav los tub tsi pum lawm na. Mas txhaj yog tuag tag tag os, ho yaam kws nyob nyob tshwm plawg lug, nyob nyob tshwm plawg lug, yaam ntawd yog yaam koj tshuav tuag tsi tau tu sav na. Tshwj xeeb yog tej yaam kev txhum kws ua nraim nraim ua thaum tsaus ntuj tsi muaj neeg pum neeg paub, hab yog yaam xaav nyob huv lub hlwb na, mas yaam ntawd tuag tsi tu sav na, tuag tsi tu sav. Yaam kev txhum kws peb nyam tshaaj plawg, peb ntshaw tshaaj plawg, yog peb tsi tua tag tag. Vaajtswv txuj lug yog rab ntaaj ob sab ntse. Yog rab ntaaj ob sab ntse tsi nyob huv koj txhais twg koj tua tsi tau txuj kev txhum ntawd tuag na. Txuj kev txhum ntawd nwg muaj zug heev le. Nwg tuag ib plag rov sawv, tuag ib plag rov sawv na. Nwg tsi tuag tag tag. Yaam kws peb xaav kuas tuag tag tag, peb tua mas tua tag tag le na, txhob ua si na. txhob ua si. Nws txhav tuag, hnub no yog koj hab kuv, peb tseem tshuav txuj kev txhum twg tuag tsis tu sav, yuav tsum siv Tswv Yexus txuj lug caj sa, yog rab ntaj ob sab ntse, tua kuas tuag tag tag, muab hlawv kuas kub nyab kuas tag, cog dlua lub noob tshab, cog dlua teg dlej num tshab lug ntawm Cawmseej Yexus Khetos rau qhov chaw ntawd. Mej yuav tsum Mej yuav tsum txhawb kuas rov muaj zug, rua qhov kuv pum has tas tej kws mej ua lawm, mej tseem ua tsi tau zoo le Vaajtswv lub sab nyam. Yeej muaj tseeb tag, kuv hab koj yuav laug peb txhua tug, peb ua tsi tau 100 feem pua le kws Vaajtswv lub sab nyam. Peb ua ib qho, peb tso ib qho. Yog peb yuav ua, ua txhua tsaav txhua yaam. Yog peb ua ib yaam, peb tshuav ib yaam, ces yaam ntawd yuav rov qaab lug thaiv peb kev dlua. Yaam ntawd yuav rov qaab lug thaiv peb kev dlua, peb txuj kev ntseeg yuav tsi tav rau peb. Mas peb yuav tau muab Vaajtswv txuj lug lug ua dlaim av tso saib yaam twg yog peb ua tsi tau hum Vaajtswv lub sab nyam, puas yog txuj kev khaav theeb, puas yog kev tsaa fwj chim, puas yog kev txawj kev ntse, puas yog kev nplua nuj. Tshuav yaam twg peb ua tsi tau, peb yeej paub ntawm peb tug kheej yom. Yog le, yaam peb ua tsi tau zoo pes tsawg, peb yuav tau thov Vaajtswv paab kuas peb ua tau. Yog peb pheej nyam has lug dlaag, yaam ntawd tsi hum le Vaajtswv lub sab nyam, thov Vaajtswv tua yaam ntawd kuas tuag ntaag. Yog yug pheej siv yug ob lub qhov muag mus saib kev txaug kev txhum, thov muab Vaajtswv txuj lug yog cov kua muag tsuas lug ntxuav laub hliv rau yug ob lub qhov muag ob lub ntsab muag, kuas yug rov pum Vaajtswv dlua pum tseeb tseeb ntaag. Yog yug ob lub qhov ntsej, yug muaj qhov ntsej, yug tsi muab noog txuj lug zoo, tab sis yug pheej muab mus noog kev dlaag ntxag kev phem kev qas, yuav tau siv Vaajtswv cov nplaim tawg dlawb huv lug mus hlawv tej yaam phem tsi zoo ntawd kuas kub nyab kuas taag yom. Koj nrov nrov le muab koj mute a, niam Zoov Ceeb, muab koj mute na, koj nrov nrov le. Yog le ntawd, mej yuav tsum ncu ntsoov tej kws mej nov hab mej kawm lug lawm. Nwg qha rau kuv qha rau koj, peb yuav ua kuas hum Vaajtswv lub sab nyam. Ncu ntsoov tej kws peb tub nov hab peb tub kawm lug na. Yog koj kawm los koj tsi khaws le, koj nov los koj tsi noog le, ces yaam nkaus tej cua nws ntsawj ib vuag dlua lawm. Koj mus nyob ib qhov chaw kub kub le, tab sis ib plag ntsawj ib vuag cua txag hlaab los dlhau plawg lawm xwb, koj yeej nteg tsi tau ca na. Peb naj nub ib nub tuaj kawm ib zag yom. Yog leej twg xaav kuas nwg txuj kev ntseeg ruaj tag tag, nwg txawj ua hum Leej Txiv tug dlej sab, ib nub mej siv 1 teev 1 xuab moos lug kawm Vaajtswv txuj lug xwb na. Peb yuav kawm Vaajtswv txuj lug, thaum 7 moos peb yuav tsum tuaj nyob, 7 moos tshuav 5 los 7 moos tshuav 10 peb tuaj nyob tog lawm. Tej thaum peb kawm le 30 nas this 45 nas this xwb feem ntau na, es tuaj kuas ncaav lub sij hawm na. Txhob has tas nyob nyob tshwm ib plag pluj lawm, ib ntsis rov qaab tuaj tshwm ib plag pluj lawm. Koj yog tug zoo le nuav Vaajtswv txuj lug yeej tsi nkaag rau hum koj le. Koj xaav sim saib puab ua dab tsi xwb, puab has dab tsi. Vaajtswv txuj lug koj xaav paub xaav tau, koj yuav tsum tuaj nyob thaum pib txug thaum xaus, koj txha kawm tau tej lug ntawd, koj txha ncu tau, koj txha ua tau os. Peb muaj qee leej qee tug tso Vaajtswv tseg lawm, moog fuas kev noj kev haus, moog fuas nyaj fuas txaj, fuas kev lom zem lawm. Tej kws koj kawm yuav tsi nyob huv koj, tej kws koj nov koj yuav khaws tsi tau na, khaws tsi tau, vim huv yug lub sab lub plawv Tswv Yexus tsi nyob huv lawm na. Yug tsi muaj qhov ntshaw nwg lawm na. Yog koj tsi ntshaw nwg lawm, koj tsi mob sab, lus noj cov mov cawm koj tug ntsuj plig lawm, ces koj tug ntsuj plig tub tuag tub qaug, dlaab ntxwg nyoog tub muab khi tau lawm na. Nej puas ntshai? Dlaab ntxwg nyoog khi tau peb tug plig ces peb mus ua txhum los peb tsi paub tas txhum le. Peb tub tsi fwm Vaajtswv lawm los peb yeej tsi paub tas peb tsi fwm Vaajtswv le lawm, vim peb tub ncaim ntawm nwg lawm na, nwg tub tsi nrug peb nyob lawm na. Koj txhob xaav has tas, kuv txhob xaav has tas kuv ncaim Vaajtswv los Vaajtswv yeej tsi ncaim kuv, koj yuam kev na. Koj ncaim Vaajtswv, Vaajtswv tsi nyob huv koj na. Koj ncaim Vaajtswv, Vaajtswv tsi nrug koj ua ke, ces koj yuav ntsib teeb meem, koj yuav raug teeb meem, raug kev nyuaj sab, raug kev mob kev nkeeg, raug plaub raug ntug, raug xaiv raug lus lawm. Mas nwg has tas yuav kuas peb ua tau huv Vaajtswv lub sab nyam na, kuas peb khaws tej kws peb kawm, tej kws peb nov lug lawm tso rau huv peb no yog. Ntau zag peb kawm taag ib plag rov qaab nug peb tub khaws tsi tau ib lug. Yog peb kawm los tsi khaws, peb nov los peb tsi noog, peb yeej tsi tau nyob rau huv peb le na. Peb ntshaw Vaajtswv, ntshaw tshaaj nyaj, ntshaw tshaaj kub na peb txhaj tau Vaajtswv as. Vaajtswv peb saib twb tsi muaj nqe npaum peb tug quas puj peb tug quas yawg, twb tsi muaj nqe npaum peb ib nyuag phooj ywg. Yog peb ua le hov, Tswv Yexus tsi nrug peb nyob na. Tswv Yexus muaj nqe tshaaj nyaj hab kub, Tswv Yexus yog peb txuj sa peb txuj paa. Tswv Yexus yog qee nwg ib feem yog peb tug ntsuj tug plig na. Peb ntshaw Tswv Yexus, ntshaw seev yeeg lub kua muag poob na, peb txhaj tsi ncaim ntawm Tswv Yexus os. Yaam peb kawm lawm khaws na, yaam peb nov lawm nqe teg ua. Mej yuav tsum coj lawv le tej ntawd, hab tso plhuav mej tej kev txhum tseg. Yog peb kawm los peb tsi khaws, peb nov los peb tsi ua na, peb puas yuav kaam tso peb tej kev txhum tseg mas? Tsi tso na. Tub tsi muaj tug lug qha has tas koj ua le ko tsi yog lawm, txhob ua. Koj ntseeg le ko lawm tsi yog, txhob ntseeg le ko. Leej twg tub tsi qha peb na, peb yuav caag ua tau na? Yog peb tsi tso kev txhum pov tseg na, peb txuj kev ntseeg yeej tsi luj hlub le na. Peb tsi kaam tso kev txaug kev txhum pov tseg na, peb yuav ua caag taug tau Tswv Yexus txuj kev? Peb yuav ua caag taug tau Tswv Yexus tug neev taw? Peb yuav ua le caag kwv tau peb tug ntoo khaub lig caum Tswv Yexus qaab na? Peb tsi yog kwv nwg tug, peb kwv peb tug na. Tswv Yexus tug kws nwg kwv, nwg paab peb suav dlawg kwv peb le na. Nub no kuv kwv kuv tug, koj kwv koj tug. Yog peb tsi tso kev txaug kev txhum pov tseg, peb tsi kaam kwv tug ntoo khaub lig caum Tswv Yexus qaab na, peb yuav tsi kaam lug ua lub neej ncaaj nceeg pub rau Vaajtswv le na. Peb yeej tsi kaam ua ib tug ntseeg pub rau Vaajtswv na. Peb tsi kaam ua ib tug ntseeg dlawb huv kws tsi nyam ib qho kev txhum pub rau Vaajtswv le na. Yog mej tsi tsim dheev lug, kuv yuav lug saib mej ib yaam le tug tub saab tuaj. Peb puas ntshai os? Peb puas ntshai Tswv Yexus yuav lug le tug tub saab tuaj na? Yog peb tsi tso kev txaug kev txhum pov tseg, peb tsi sawv tseeg tawm huv kev txhum lug, Tswv Yexus chij rau peb, nws yuav lug saib peb no na yom. Ib yaam tug tub saab, peb xob xaav has tas Tswv Yexus lub lug nuav yog has txug nub lub nplaj teb kawg xwb, nws tsi yog na. Nws tsi yog. Thaum peb tseem ua neej nyob lub nplaj teb nuav tsi tau kawg na. Tswv Yexus yeej yuav lug saib peb tuab yaam. Yog koj yog tug kws nws xaiv lawm, nws yuav lug saib koj, nws yuav tuaj saib koj. Peb puas ntshai? Yog peb npaaj tsi txhij, peb puas ntshai? Peb lub cev, lub sab, lub plawv, lub hlwb, txuj kev ntseeg tseem vuab tsuab, tseem muaj dlaab ntxwg nyoog tej hauj lwm nyob rau huv, peb puas ntshai tus ncaj ncees, tus dlawb huv lug saib peb? Los leej twg tas kuv li kuv yeej tsis ntshai lawm, lug thaum twg los tau. Yog tas koj yeej tsim dheev nruab dlaab dlub lug lawm tag, kev txaug kev txhum kev phem kev qas koj yeej tso taag tseg huv tub si lawm tag, koj yuav tsis ntshai. Nwg lug thaum twg koj yuav tsis ntshai. Tab sis yog peb tseem ua lub neej nraim nkoog nyob rau qhov tsaus ntuj, peb tseem maub tsaus ntuj moog kev xwb, peb ntshai na. Peb ntshai. Lu lug nuav yog Tswv Yexus has rau kuv, has rau koj. Mej puas ntshai tsaam tub saab tuaj mej tsev no? Mej puas ntshai le hov? Yog tub saab tuaj peb tsis nov, puab yuav tuaj nyag ub nyag nuav lawm taag lawm yom, thaum peb tsim lug tshuav dab tsi? Yog peb tug Tswv lug saib peb na, es peb tsis ntsib peb tug Tswv na, nwg has tas txuj kev nuav na, nub nuav kuv yuav lug lawv txuj kev nuav na. Peb ncu thaum Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb nrug nwg cov thwj tim moog taug kev, hab nwg taab tom hu nwg cov thwj tim na yom. Nwg yuav taug txuj kev ntawd, Xakhais yog ib tug tuab neeg sau se tuab neeg me aiv qeg taub, nwg tsis pum, luas sab sab luas coob coob, nwg txhad le moog nce ntoo kom nwg pum Tswv Yexus na yom. Nub nuav peb paub has tas Tswv Yexus yuav taug txuj kev nuav lug moog, koj puas xaav ntsib nwg? Koj puas tau npaaj txhij? Yog kuv npaaj txhij, koj npaaj txhij, Tswv Yexus tas txuj kev nuav kuv yuav taug na, koj yeej moog nyob hov ntawd tog nwg lawm yom, zuv tog Tswv Yexus lug lawm. Yog koj npaaj txhij, Tswv Yexus txuj kev kws Tswv Yexus lug moog ntawd yog ib txuj kev ncaaj, txuj kev ncaaj heev, txuj kev dlug heev, txuj kev nqaim tsis dlaav. Koj puas kaam moog nyob ntawd tog nwg? Koj puas muaj cev khaub dluag dlawb kws yuav moog sawv tug dlawb paug luag ntxhi tog saib tug Tswv lug yuav zoo le caag? Yog yug tseem ua tug kws naav cev khaub dluag txaij txaij xwb, yug txaaj muag, yug tsis kaam moog sawv ntawd, nwg lug yuav tsis ntsib yug os. Mej tsis paub lub sij hawm kws kuv lug, peb yeej tsis paub le na. Npaaj yug tug kheej txhua lub sij hawm, nwg lug thaum twg los kom yug xob ntshai. Txawm yog nwg tsis xub lug ntsib yug, es yug xub moog ntsib nwg los kom yug xob ntshai. Mej cov kws nyob huv lub nroog Xaladis, tsuas muaj ob peb leeg txhaj tsis tau ua rau puab tej ris tsho qas xwb. Qhov nuav nwg has txug peb txuj kev ntseeg os. Txuj kev ntseeg, lub neej ntawm tug ntseeg. Tshuav nwg has nuav has tas puab tshuav ob peb leeg cev ris tsho txhaj tsis qas xwb. Txhais tau tas tshuav ob peb leeg txhaj tsis tau moog ua txaug ua txhum, txhaj tsis tau nplam ntawm Vaajtswv, txhaj tseem ua hum Vaajtswv sab xwb na. Cev khaub dluag dlawb txuj kev dlim txim, txuj kev ncaaj nceeg, nwg muab rua txhua tug ntseeg, nwg muab rua txhua tug. Tab sis koj cev puas tseem dlawb paug? Cuag puab has ntaub yaaj pwm dlawb, cuag cov fuab dlawb saum u, cuag cov dlau dlawb dlawb na yom. Koj cev khaub dluag puas tseem dlawb paug le ntawd? Yog koj cev khaub dluag dlawb paug le ntawd, txhais tau tas koj yeej tsis nyam ua txaug ua txhum ua phem ua qas, txuj kev ntseeg koj ntseeg koj tuav rawv txuj tseeb xwb, koj tsis kam moog rau qhov cuav. Tab sis cov kws nyam ntaub yaam, nyam ntaub txuj kev ntseeg, nyam ntaub teg hauj lwm cuav, ntaub teg hauj lwm phem, ces ris tsho qas taag tsis dlawb lawm. Yuav ua le caag? Thaum peb tsis tau lug ntseeg Vaajtswv peb cev ris tsho mas qas tshaaj dlub ncab le xwb, dlub tshaaj cov cov ncaig tawg yom, Hmoob hu ua thee no yom, dlub tshaaj cov ntawd. Hnub peb lug lawb dlaab tseem dlub hab os. Hnub peb lug ua kev cai raus dlej taag tseem dlub hab. Tab sis hnub kws peb tso kev txaug kev txhum huv huv taag, leeg taag taag, qha taag taag, hnub ntawd Tswv Yexus cov ntshaav yuav yog cov tshuab ntxhua koj cev khaub dluag kuas dlawb dlawb, kuas huv huv. Cev qub muab hle pov tseg lawm, cev nwg muab rua koj naav, ntxhua dlawb dlawb lawm, kuas xob dlub. Hnub peb lug txais yuav Tswv Yexus nyob huv peb lawm, peb cev khaub dluag qub peb muab hle pov tseg os. Cev khaub dluag qub qub tsw tsw, peb tsi tsim nyog yuav naav nkaag moog rua lub rooj vaag lub nroog dlawb huv, moog tsi tau. Moog txug huv los los muab yug ntab tawm. Mas peb yuav moog rua huv, peb moog txug qhov chaw ntawd los muab peb, kuas peb dlaa dlej taag, muab cev qub hle pov tseg, muab hlawv kub nyab tuab si lawm, nwg muab cev tshab tshab dlawb paug rua peb naav na. Yog hnub peb lug txais yuav Tswv Yexus lawm, peb txhaj tau cev khaub dluag dlawb ntawd naav. Peb txawm tau lawm los yog peb tsi ceev faaj, peb yeej yuav coj rov qaab moog dlaa aab, peb yuav coj rov qaab moog tsuas tuab si hab os. Peb puas yog ib tug kws cev rig tsho ntawd peb tsi tau ua dlub lawm, naj nub nuav tseem dlawb? Puab cov ntawd yuav tau naav cev rig tsho dlawb hab nrug kuv ua ke. Mej puas zoo sab? Peb puas ntshaw naav cev rig tsho kws tsi tsuas ib qho dab tsi naav? Hab peb puas ntshaw nrug Tswv Yexus ua ke na? Peb puas ntshaw? Thaum Tswv Yexus nrug cov tim tswv ceeb tsheej lug ua ke, nrug suab raag suab ke suab xyu, nrug lub fwj chim nplaim tawg, cig laam lug ib tog ntuj lug, peb yuav zoo sab npuaj teg, tog yuav plhis yaag, los peb yuav quaj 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 puv muag nti nyob tuaj tom qaab. Es yuav ntshai ntshai ib ce tshee nyo es tum tug nplaig tu los tsi nov. Yog peb xaav nrug Tswv Yexus moog ua ke, peb xaav tau cev rig tsho dlawb naav, ntxuav peb lub sab lub plawv kuas dlawb kuas huv, yog Tswv Yexus nyob huv. Peb txuj kev ntseeg tuav rawv txuj tseeb xwb. Luag yuav nyam has phem, luag yuav nyam ua phem le caag los peb xob muab tso tseg. Peb txhaj yuav tau nrug Tswv Yexus ua ke. Naj nub nuav txawm peb tsi tau tuag los muaj qee leej qee tug tub tau cev rig tsho dlawb ntawd naav, hab yeej nrug Tswv Yexus ua ke nram nyob ntawm saab plig, ntawm saab nqaj tawv na. Tsi yog thaum peb tuag xwb os, thaum caj nuav los yeej tau los. Rua qhov puab yeej tsim nyog tau lawm. Yeej tsim nyog tau lawm. Yug puas yog tug kws tsim nyog tau, los yug tseem tsi tau tsim nyog, tsi tau muaj feem tau hab? Tseem tshuav sij hawm, yog sij hawm hloov. Muab koj lub foos mute os. Muab koj lub foos mute koj nrov nrov. Tug kws kov yeej, nwg yuav tau naav cev rig tsho dlawb. Tug kws kov yeej yuav tau naav cev rig tsho dlawb. Peb puas tau kov yeej? Coob leej ntau tug tsi tau, qee leej qee tug nyob ntawm tug nrim, qee leej qee tug dlhau kov yeej lawm tag. Kuv yuav tsi rhu nwg lub npe huv phoo ntawv kws sau cov tuab neeg kws muaj txuj sa Deb dlhawv moog ib txhis lawm tej npe. Yog thaum yug kov yeej lawm, yug lub npe yuav tsi raug rhu tawm huv phoo ntawv Muaj Txuj Sa, tej npe yuav tsi rhu tawm. Thaum peb lug txais yuav Tswv Yexus lawm, luag tub sau peb lub npe rau huv phoo ntawv Muaj Txuj Sa lawm, tab sis yog peb cev ris tsho, peb pheej coj mus dla aav, txhais tau tas peb pheej mus ua txaug ua txhum, peb lub npe raug rhu tawm huv phoo ntawv Muaj Txuj Sa, mus nyob rau phoo ntawv kws mus nyob ntuj tawg os. Kom peb ceev faj, tug kws kov yeej lawm lub npe yuav nyob mus le, tab sis tug kov tsi yeej yuav tsi tau cev khaub dluag dlawb naav, yuav tsi muaj npe nyob phoo ntawv Muaj Txuj Sa. Tug kov tsi yeej tsi tau, tsuas yog tug kov yeej lawm txhaj tau xwb. Hab kuv yuav taab meeg qha rua kuv Txiv hab rua nwg cov tim tswv has tas, tug ntawd yog kuv le. Puas mob peb lub sab? Yog Tswv Yexus tsi kaam leeg yuav yug, nwg tsi paub tas yug yog nwg tug miv nyuam puas tu sab. Peb moog tsi txug qhov ntawd, nwg yeej tsi qha rua Leej Txiv Vaajtswv tas tug nuav yog kuv le, vim peb tsi muaj npe nyob huv phoo ntawv Muaj Txuj Sa. Peb tsi yog pej xeem mus nyob Vaajtswv lub teb chaws. Tswv Yexus yuav tsi has le ntawd rua peb taab meeg Leej Txiv. Yog leej twg muaj qhov ntsej, ca le noog tej lug kws Vaaj Ntsuj Plig qha rua cov ntseeg. Nub nua yog peb leej twg muaj qhov ntsej, ca le noog cov lug kws Vaaj Ntsuj Plig muab rua kuv hab muab rua koj. Nwg has zoo heev rua peb, peb yeej paub has tas peb yuav ua le caag, peb txhaj tau cev khaub dluag dlawb, peb yuav ua le caag, peb txhaj tau nrug Tswv Yexus ua ke, peb yuav ua le caag, peb txhaj tsim nyog yog tug kws tau lawm. Ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj lug zoo kawg nkaus rua kuv hab koj. Tub sab ntau, coob leej ntau tug tsi kheev kawm, tsi kheev noog, kawm los tsi khaws, nov los tsi noog. Peb puas yuav dlhau taug? Hab nub Tswv Yexus lug, peb puas muaj peev xwm sawv ntawv fim peb tug Tswv Yexus? Thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua leej txhua tug, kom peb txuj kev ntseeg yog txuj kev ntseeg tsi tsaug zug, yog txuj kev ntseeg dlawb huv nyob tog Tswv Yexus.